Ари ауаҩ исасра ҳаиҭеит, ҳчеиџьыка далаҳарчеит, нас уажәы ухьынтәааз уца ҳәа злаиаҳҳәари? Сшәазҵаауеит, ҳаԥсуара ҳацәхьаҵуама? Аԥсуара уҳәеит. Аԥсуара ныҟәзымгаз ӡәыркыр ихьны ижәбахьоу. Қьылашьбеи, ухаҵкы, ажәа рацәа ҳаумҭалан, иҵабыргны араҵәҟьа ҳаудыруазар, иҟаҳҵаша ҳаҳәа. Апиеса «Қьылышьбеи» ҳаамҭазы актуалра амоуп. Аспектакль аҟны иаарԥшу ахҭысқәеи иахьагьы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәеи еиқәҿырҭуеит уҳәар алшоит. 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны 30 шықәса аҳра зуаз Қьылышьбеи Чачба илагала дууп Аԥсны Жәлар Реидкылараҿы. Қьылышьбеи Чачба деицырдыруан Кавказ анҭыҵгьы иҟәыӷаз, агәаӷьра ӷәӷәа змаз ԥхьагылаҩны. Иара иаҳра аамҭа иалагӡаны илшеит Аԥсны аамсҭацәа реидкылара, аҳәынҭқарратә мчы арӷәӷәара. Қьылышьбеи Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рыбжьара имҩаԥигоз ихатә политика хықәкыс иаман Ҭырқәтәыла аҟынтәи Аԥсны ахы ақәиҭтәра. Ари апиеса ҳаамҭазы ақәыргылара ҵакыс иамоуп Аԥсны Жәлар Реидкылара. Аҿар ртеатр аҟны Қьылышьбеи ироль наигӡоит актиор Аслан Анқәаб. Иара ԥшьышықәсоуп атеатр аҟны аус иуеижьҭеи. Иҳәоит, ари ароль зегь реиҳа иуадаҩу, аҭакԥхықәра ду зцу арольқәа ишыруаку. Ари ҳсахьа аарԥшра аамҭалагьы, аҩныҵҟатәи хәыцралагьы, ацәаныррақәа ргьы, абри зегьы Аԥсҳа ихаҿсахьа аарԥшра имариоу усын. Аԥсҳа ахаҿсахьа адагьы иара абри Қьелишьбеи ҭоурыхла иӡбахә шҳәо ала, хатә ҟазшьақәа иман аԥсҭазаара аганахьала, иуаажәлар рганахьала, абри аҳра итәарҭа атәарадагьы даараӡа игәҭакқәа ӷәӷәан, ирацәан, иуаажәлар рхы иақәиҵар иҭахын, Аԥсны аҳәынҭқарра, ихьԥшьым ҳәынҭқарраны иҟазарц, убри зегьы игәеибафара, иҩныҵҟатәи ихәыцрақәа, игәҭакқәа зегьы анагӡара дазыхьӡарц ииҭахыз зегьы абри ахаҿсахьатә иаарԥштәуп, хымԥада, акыр азхәыцра, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зегьы-зегьы абри ианубааларатә еиԥш азнеишьа мариаӡам, изласылшо ала саҿуп сазхәыцырц, сазнеирц, ахәаԥшҩы иҟынӡа иара ишахәҭоу еиԥш ахаҿсахьа анагаразы. Аспектакль арежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба иажәақәа рыла, аҭоурых хьанҭа аазырԥшуа аспектакльқәа рықәыргылара есқьынгьы иуадаҩуп, аха атеатр актиорцәа ззанааҭ гәыкала иазнеиуа роуп, убри аҟнытә урҭ ррольқәа рықәҿиап ҳәа агәаанагара имоуп. Аҽа бакгьы дсымаӡам. Даҽа нықәгьы думаӡам. Мап ацәукроуп уҭоуба. Исылшаӡом. Иулшароуп. Исылшаӡом, саб. Сҳақ! Сҳақ узымгааит уара, аԥхамшьа, игәыӷьны уаншьцәа рашҭа узлаҭалаӡазеи уара? Анзор Мықәба, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, драматург, абри импыҵижьит, абри игәы иалан, абри Қьалашь иҭагылазаашьа, ихәыцрақәа, иҭоурых иара игәы иалан даныҷкәыназ аахысижьҭеи. Иахьа Анцәа иџьшьоуп, ҳаргьы ҳаԥсы ҭоуп, иаргьы иахьа араҟа дыҟоуп. Иҳалшаз ахәыҷы иаргьы ҳаргьы ажәлар рҿы инаагарц ҳгәы иҭоуп. Аспектакль апремиера мҩаԥысуеит ианвар мза 18 рзы, анаҩс иқәыргылахоит арыцхә 1925 рзгьы. Наала Қаиԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.